Nō reira e te iwi e kare mā hei whakaputa mai i ōna whakaaro e pā ana ki te rā o Waitangi, he tangata ehara i te tou hou ki ngā piki me ngā heke o tēnei rā whakahirahira o te motu, arā ko te kaiārahi i te rōpū Mana ko Hone Harawira, tēnā rā Hone. Kia ora Scotty. Hei aha te pōhiri kai tōrangapū ki runga i te marae o Te Tī, koirā te karanga a Rīhari Dargaville. Pēhea ō whakaaro? Tērā te kōrero roto i te te muru o te ahi. Tāku ki a ia, taihoa ake. Ā, ā ngā rua, toru wiki ka hoki mai au, ka noho mātou te kōrero i ngā kōrero me pēhea rā te whakahaere i ngā kaupapa kia ū tonu mātou ki te tikanga o te marae me ngā whakaaro a te hunga kore whakaae ki ngā mahi a te kāwanatanga nei. I te mea ko tō mātou Tiriti he tino taonga ki a rātou, ki a mātou katoa. Hei tā John Key, he herenga tonu tō te wāhanga o tō te Tiriti o Waitangi ki te wāhanga tuaiwa o te Ture Hoko Rawa o te Motu. Kua pai ō piropiro i tēnā kōrero āna? Tāku ki a John Key, kaua e kōrero huri rauna i te kaupapa, engari me kī mai e au tonu ahau ki tērā wāhanga. Kore mātou e panga atu i te Tiriti. Mena koia te kōrero noted i te whare mēre, ka mihi atu ki a ia. Engari i tēnei wā e hurihuri haere ana ia kia tae atu ki tētahi wāhi rerekē atu ki te Tiriti o Waitangi. E rua ngā kaupapa nui i pakuru mai ai i roto i ngā wiki nei, i a tātou e whakatata ana ki te Rā o Waitangi, ko te, ko te porohanga o ngā tūranga mahi i roto i Te Puni Kōkiri, me te mukutanga o te Tiriti o Waitangi i roto i te Ture Hoko Rawa o te Motu. Ki te kore te Rōpū Torangapū Māori e paku aha, me wehe mai rātou i te, i te kāwanatanga? Kua oti kē rātou te kōrero, E te iwi, me whawhai koutou. Ta, ā, tu atu i tērā, E ngā rangatira o, o ngā iwi, me whawhai koutou. Engari kei, kei te noho tonu rātou ki roto i te, te whare o Nāhinara. Mēnā e hiahia ana koe kia whawhai tō iwi, me haere koe ki reira anō hoki. Me puta atu i te kāwanatanga. Koinei ngā momo kaupapa e pūrero ake ana i te rā o Waitangi i tēnei tau, engari me te tiro whakamua tāua ki tēnei rā hei ngā tau kei mua i te aroaro. E karanga ana ētahi tāngata pēnei i te kaiārahi i te rōpū Reipa nei a David Shearer kia whakatū rā motuhake anō tātou e whakanui ai tātou i te Niu Tīrenitanga, i te Aotearoatanga, i tō tātou Kiwitanga rānei. He aha tō whakautu ki tērā? He, he pēhea te tirohanga whakamua mō te Rā o Waitangi? Ko te Rā o Waitangi, ko te Rā o Waitangi. Horekau he rā tua atu i tērā i roto o Aotearoa. Kotahi anake te rā e orite ana, tērā ko te 28 o Oketopa, tērā te rā i hainatia ai i te whakaputanga. Nō reira, Kei Waitangi tērā, kei Waitangi anō hoki tēnei rā. Nō reira, kaua e whakarerekē i te, i te whakaaro, engari kia ū tonu ki te kaupapa. He kaha nō ētahi o ngā rōpū pāpāho ki te whakatairanga i te taha ngākau kawa pea o tēnei kaupapa o Te Rā o Waitangi, engari kei konei anō hoki te ngākau harikoa. I au e hīkoi ana i konei ka kite ake au i te Pākehā me te Māori e noho tahi ana ki te kōrero, ki te kai tahi, ki te ki te whakaaro, ki te kohi i ngā whakaaro e pā ana ki ngā kaupapa o te wā. Koirā ngā momo āhuatanga kei te mahue i roto i te titiro a te motu whānui, nē rā? Me taku mihi atu ki ngā tini Pākehā haere mai te kī mai ki au, hakoa kore mātou e tino whakaae ki ō mahi i ngā wā katoa, kia ū koutou ki te Tiriti hei ū mātou katoa o Aotearoa ki wā tātou nei rawa. Nō reira, kia, kia ora rā, e Hone. Nō reira, me mihi au ki a, ki a tātou katoa i tēnei rā. He rā mō te katoa o tātou, te rā o Waitangi. He aha kei mua i te aroaro mō Hone Harawi e ai nei, e ai ki ngā kōrero kei te pukumahi koe i tēnei wiki? E kore mutu tērā e hoa, hakoa ko tēhea te wiki. Ka hoki au ki te mahara, ā, ki te whare mere a te pō nei ka tīmata te paremata āpōpō, kei te haere tonu ngā mahi katoa. Tētahi kaupapa kua ara ake, hei tā Mānu Pōro te Kaunihera Māori kei te whakatakoto tono rātou ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti kia pūmau tonu te Tiriti ki roto i te ture hoko rawa o te motu. Kei te tautoko koe i tērā tono? Tautoko kaha ana au, tautoko kaha ana au. Nā rātou tērā kaupapa mai rānō. Ko rātou te rōpū i hanga i te tērā whakaaro mō te te reo. Mā tērā kerēme ka puta mai ngā reo irirangi, te pou whakaata Māori me ngā me ngā moni mō ngā mea Māori i roto i te ao pāpāho. Nā rātou ngā kōrero mō ngā ngahere, mō te whenua anō hoki. Nō reira, kia kaha rātou, kia kaha tātou, kia kaha tātou katoa. Kia ora Hone, mihi nui ana ki a koe i tēnei rā whakahirahira mō tātou katoa. Kia ora rā koe, kia kaha koe i roto i ngā wiki e tū mai nei, otirā i roto i te roanga o tēnei tau. Kia ora rā koe. Kia ora rā. Hone Harawira tērā e te iwi, te kaiārahi i te rōpū.